Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa da'man nafa'a bi 'ilmihi darini amin radhiyallahu anhu wa ankum wa qala radhiyallahu anhu. Al-hikmatu tsalitsatu was-sittun. Hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari yang ke-63. Khaf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami isa'atika ma'ahu an yakuna dhalika istidrajan laka. Al-hikmatur rabi'atu was-sittun, hikmah yang ke-64 juga. Min jahlil muridi an yusi'al adab fatu'akhkhar al-'uqubatu anhu fayaqulu law kana hadha su'a adabin laqata'a al-imdada wa awjaba al-ibad. Hikmah Ibn Athaillah yang ke-63 berkata, hendaklah engkau itu merasa takut atau pantaslah engkau merasa takut dan khawatirlah kamu, hendaklah kamu merasa khawatir, perlu kamu itu merasa gelisah dan berwaspada jikalau senantiasa pemberian Allah, kebaikan Allah senantiasa mengalir kepadamu, namun dalam keadaan dirimu itu selalu berbuat buruk atau su'ul adab nih, buruk perilakumu, perbuatanmu menghadapi pemberiannya. An yakuna dzalika istidrajan, khawatirnya itu menunjukkan bahwa engkau sedang istidraj, dilanjurkan Allah Ta'ala, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Ya kah? Hikmah yang ke-64 itu biasanya antara hubungan murid dengan guru atau seorang hamba dengan Tuhan. Di antara kebodohan tertipu seorang murid, artinya seorang hamba juga, bahwa dia selalu berburuk perilaku, artinya berbuat nam salah, berbuat nam buruk atau su'ul adab dengan Allah Ta'ala, kemudian ditunda Allah siksanya atau balasannya. Lalu si hamba tadi, murid tadi berkata, aku ada salah, andai kata dasar aku ada salah, pasti Allah Ta'ala kada masih kada mengalirkan pemberiannya. Buktinya aku masih diberi Tuhan, buktinya aku masih dinyamani Tuhan. Jika Tuhan sarik, jika aku itu tersalah lawan Tuhan, pasti Tuhan putus pemberiannya, Tuhan kurangi aliran pemberiannya, kebaikannya, dan Allah jauhkan aku dari kenyamanan ini. Lalu jadi Ibn Athaillah, itu tanda seorang hamba yang bodoh, karena bodoh gampang tertipu, karena tertipu lalu gampang jatuh di jurang istidraj.
karena Allah bisa saja memutus kebaikannya itu tanpa inya merasa, min haitsu la yash'ur, inya kada merasa bahwa Allah sedang memutus pemberiannya dari dirinya tadi, sekalipun dengan cara kadada bertambah, padahal mestinya ditambahkan Tuhan, tapi kada jadi ditambahi Tuhan. Itu termasuk tanda bahwa Tuhan, bahwa kita tersalah lawan Tuhan, kada jadi bertambah. Bisa juga dijauhkan Allah Ta'ala dari hadratnya, inya kada merasa, contoh kehilangan rasa senang ibadah dan taat, kecintaan kepada akhirat berkurang, dan kecintaan kepada dunia bertambah. Ya kah? Kita kembali ke hikmah 63 dan 64 tadi. Jadi hikmah Ibn Athaillah ke 63 dan 64 ini lebih membahas, cenderung membahas tentang istidraj. Apa itu istidraj? Apa artinya dilanjurkan Tuhan? Apa tanda-tandanya? Apa tahapan-tahapannya? Dan apa sebab musababnya? Dan hamba-hamba seperti apa yang biasanya dilanjurkan Tuhan, dibiarkan Tuhan, atau ditunda Tuhan supaya menumpuk, pas bertumpuk hanyar, tagugurnya itu sakit. Hikmah yang dahulu-dahulu atau yang terakhir kali pertemuan kita terakhir kan masalah syukur nikmat Tuhan, ya kah? Hikmah yang dahulu itu membahas bahwasanya di antara sifat Allah Ta'ala itu adalah maha memberi, maha menanggung rezeki. Semuanyaan makhluk Allah Ta'ala, manusia atau binatang dan lain-lain, dijamin rezekinya oleh Tuhan, dinyamani oleh Tuhan, dan dapat porsi kenyamanan. Soal ada nang banyak, ada nang sedikit, soal ada nang beda, nyaman di sini, sakit di sana, sakit di sini, nyaman di sana. Masalah kesehatan kah, masalah harta kah, masalah jabatan kah, masalah rupa, itu relatif, hak paten Allah Ta'ala. Tapi pada zatnya, pada dasarnya, semua makhluk Allah Ta'ala dijamin rezekinya dan diberi kenyamanan. Lalu kan apa pembahasannya minggu dahulu sebelum kita istirahat berapa minggu? Seorang makhluk Allah Ta'ala yang diberi kenyamanan ini lain-lain. Ada yang mensyukuri dan itu sedikit. Sudah kita jelaskan semalam apa yang namanya mensyukuri itu bukan sekadar mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah, bukan sekadar mengucap yang penting mensyukuri, bukan sekadar pintu rumah bertulis alhamdulillah wa syukurillah, stiker kendaraan motor, gak ada sekadar itu ya lah. Syukur itu menggunakan barian Tuhan untuk Tuhan, menggunakan barian Tuhan untuk segala keperluan yang mendekatkan diri kepada Tuhan. Jadi syukur, sabar menghadapi nikmat kenyamanan saja itu berat, apalagi syukur. Sabar menghadapi nikmat barian Tuhan artinya menahani hati supaya kada tergunakan kesan maksiat, itu aja gini dulu berat. Dan setiap orang yang diberi kenyamanan, makin banyak kenyamanannya makin berat godaannya. Bisi duit, godaannya berat, was-wasnya banyak. Tambahnya jabatan, was-wasnya tambah banyak. Rupa bungas, was-wasnya tambah banyak. Suara bagus, ya kah? Nah, itu sabar menghadapi nyaman tah.
apalagi mensyukuri, berat lagi. Nah, kita kada mau ulangi lagi panjang lebar masalah mensyukuri. Nah, jadi kita tadi, semua hamba Allah menerima kenyamanan dari Tuhan, menerima fasilitas nyaman dari Tuhan, kesempatan hidup nyaman barataan diberi Allah Ta'ala, tapi beda menyikapi. Sebagian kecil, wa qalilun min ibadiyas syakur, sedikit dari hambaku nang bersyukur. Golongan yang lain ada nang misalkan, yang kebanyakannya misalkan kada sanggup mensyukuri, ada nang kada sanggup mensyukuri tapi kada menggunakan maksiat. Alhamdulillah, bagus benar sudah itu. Dan kebanyakan menggunakan kenyamanan, kenikmatan itu untuk maksiat. Nah, apakah lalu jar Tuhan, hikmah dahulu itu apa? Allah Ta'ala itu punya sunnatullah, punya sunnah, kebiasaan menghadapi orang-orang yang kada mensyukuri nikmat Tuhan dan menggunakannya untuk maksiat. Lalu jadi kita semalam apa? Orang yang menggunakan karunia Tuhan untuk maksiat, atau inya selalu gemar berbuat maksiat. Itu terbagi dua, ya kan? Mustahil kita lamun berbuat maksiat berarti pasti sudah tak pakai barian Tuhan untuk maksiat. Maksiat tangan, ya barian Tuhan. Maksiat duit, barian Tuhan. Maksiat kenapa aja tah, itu pasti aja sudah namanya berbuat maksiat, artinya tak pakai barian Tuhan untuk maksiat. Tapi orang yang menggawi maksiat ini terbagi dua. Ada yang menggawi maksiat karena inya kada tahan nafsu inya, selalu kalah berlawanan dengan hawa nafsu, ya kah? Bukan karena sombong, bukan karena gemar hobi, tapi sudah ditahani, tagawi jua, bertaubat, itu menahani, tagawi pulang. Itu golongan pertama yang menggawi maksiat tadi. Golongan yang kedua yang menggawi maksiat, yaitu alias yang menggunakan barian Tuhan kesan maksiat. Golongan kedua adalah apa? Sombong dan takabur, artinya inya berbuat maksiat itu karena sombong dipadahi dan gengsi dipadahi. Baiklah. Jadi kayak apa aja rinciannya, kayak apa aja panjang lebarnya, intinya kalau dibagi disingkat itu, ahli maksiat terbagi dua. Ahli maksiat yang inya tagawi karena dorongan nafsu nang kuat dan inya kada sanggup melawani. Kedua, karena dorongan takabur dan keegois hati atau keego nangga kebesaran ego tadi, karena merasa kada perlu disalahkan, merasa aku sudah banyak aja amal ibadah, apa ikan menggaduhi aku bisa ya, dan lain-lain. Lalu ahli maksiat yang tergolong terbagi dua golongan ini, Tuhan menyikapi lain, ya lah, jadi kita semalam Tuhan menyikapi belain. Ahli maksiat yang inya tagawi maksiat karena tadi terjerumus, padahal hati inya benci lawan maksiat, tapi tagawi maksiat, menyesal atau tetap tagawi. Orang macam itu biasanya apa aja kita semalam? Biasanya Allah Ta'ala seret mereka itu agar mereka bertaubat, diseret dengan rantai-rantai musibah dan cobaan. Hartanya diambil, fasilitasnya dikurangi,
supaya inya sedih, nangis, menyesal, ya kah? Lalu ada hadisnya jar Nabi, ajiba rabbuka min qaumin yujarruna ilal jannah bisalasil. Allah Ta'ala jar Nabi bingung melihat sepaleh, bahasanya aja bingung lah. Tuhan ini kadang bingung melihat sepaleh manusia. Salam dimasukkan surga aja, salam dijuhut, ditarik, diseret pakai rantai besi, kehendaklah masuk surga, ditarik batis, dipaksa masuk surga. Artinya apa? Artinya itu orang-orang yang umbah sakit berbaik kelakuan, mau ingat di sembahyang, mau berdoa, mau bertaubat, pas nyaman sedikit hilang, dicari orang di pengajian kada ada bunyi-bunyinya lagi, kada ada, ya kah? Bisa ya kah? Nah, orang kayak itu Tuhan mendasar sayang lawan inya, pasti ditarik Tuhan, dikurangi, ya kah? Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Itu sebetulnya tentang golongan yang kedua bang. Sebetulnya intinya Tuhan itu salah satu caranya adalah jar Tuhan ikam sudah punya mani tapi ikam masih amatiran lagi, masih anak SD, dinyamani sedikit kada ingat lagi lawan kuitan, lalu ditahan, dikurangi pemberian atau nang ada diambil, lalu inya tiba-tiba sudah kada dikawani orang, kada ini. Jadi semuanyaan yang ada di dunia ini yang terbaik memang artinya untuk masyarakat awam nih, yang imannya masih tipis-tipis kandal atau tipis suara, lebih bagusnya memang sakit daripada nyaman. Sebetulnya kita kada minta sakit, tapi sebetulnya lebih menyelamatkan inya sakit daripada nyaman. Panas lawan dingin, lebih menyehatkan yang mana? Panas. Segerah-gerahnya tapaluh lebih sehat, lebih bermanfaat tapaluh daripada seadam-adamnya, senyaman-nyamannya berduduk di ruangan AC, yalah. Kada berduit lawan berduit, sanakal-nakalnya orang kada berduit lebih tak kurang, lebih mending selamatnya, lebih tak kurang, lebih mending kesalahan inya daripada orang banyak duit yang tadi ahli maksiat jiwanya, ya kah? Apalagi itu nih, semuanyaan perbandingan antara nyaman lawan kada nyaman, masih ya, bungas lawan kada bungas, lebih menyelamatkan atau lebih selamat orang yang kada bungas, ya kah? Tentunya tadi ini bersifat umum, kada melihat orangnya. Orangnya saleh, beriman, inya bisa menghindari, inya bisa mensyukuri, inya bisa sabar, itu lain pulang yang kita bahas ini secara umum tela. Orang yang kada bisi keturunan mulia lawan yang kada bisi keturunan mulia, lebih selamat yang kada bisi keturunan mulia, peribahasa kah secara ini. Mbah orang yang kada berduit, sanakal-nakalnya orang kada berduit, kawajuan nih misalnya berhutang supaya tegawi maksiat, tapi kada kawajuan tiap hari, kaulah tiap hari berhutang tegawi maksiat. Orang sugih inya nang menghutangi orang, inya nang mentraktir orang, sudah inya menggawi, membawai orang pulang sunyi belajar naik ke situ solongan, kaulah tiga kita pesta, nah yalah. Nah kena menjelaskan nih ulang masalah kenyamanan dan ini. Nah, jadi itu tadi apa? Allah Ta'ala punya sunnah, punya sikap khusus menyikapi ahli maksiat. Yang ahli maksiat tadi inya tegawi maksiat karena dorongan nafsu yang kuat, kada kawa melawan hawa nafsu, terjerumus tegawi, bukan karena cinta maksiat, tapi justru inya benci maksiat tapi kada kawa menjauhi.
Nah, orang kayak itu biasanya masih disayangi Tuhan. Tanda Tuhan menyayangi, Tuhan kurangi kenyamanannya. Itu satu. Yang kedua tadi apa? Orang yang mengahli maksiat tapi karena dorongan sombong dan angkuh, tahu mana yang salah tapi beralasan membenarkan, mencari pembenaran bukan mencari kebenaran. Nang alim memadahi dilawaninya, apalagi nang sepentaran aja sama-sama kada tahu. Kalau sahakin nang sama-sama ahli maksiatnya, kalau sahakin memadahi aja nyawa dulu baiki diri. Nah ya ikam dulu, kalau kau ikam tah dulu sudah bagus sempurna tak ikam sudah. Nah itu kan bahasa-bahasa kebuhan nang angkuh mundi pada. Nah jadi orang yang menggawi maksiat tadi karena dorongan angkuh, hatinya senang pulang lawan maksiat. Yalah, ini ada yang menggawi maksiat benci lawan maksiat, ada yang tergawi maksiat nih hati senang aja tah, artinya ya santai-santai aja lah. Nah, Tuhan menyikapi mereka itu lain daripada yang pertama, yaitu Tuhan menyikapi nang golongan yang kedua dengan istidraj. Istidraj itu apa? Ya, nang hikmah berikutnya nih. Nah, lalu Jarsidin memadahi lawan kita nih, Ibn Athaillah nih. Ikam perlu waspada Jarsidin, ikam perlu takutan, ikam perlu gelisah. Kalau kebaikan Tuhan masih mengalir, bahkan bertambah kenyamanannya, tiap hari perolehan ujungannya terbanyak, orang tiap hari pinam berparak, banyak nang bertambah orang yang menghormati, apalagi banyak orang yang memuji, banyak orang mengantari makanan, ya kah? Tapi di saat yang bersamaan kita lawan balikannya, balasan kita lawan Tuhan, isa'atika ma'ahu, kamu senantiasa berbuat buruk, kelakuan burukmu itu kada dapat kurang-kurang. Maksiat kita jalan, kesalahan keburukan kita jalan, di samping pemberian Tuhan jalan juga. Di saat maka itu Jarsidin ikam perlu khawatir, perlu takut. Jangan dikira aku mungkin golongan yang pertama tadi ahli maksiat, karena bisa Tuhan mengurangi kenyamanan aku, fasilitas aku supaya aku pemulik. Ayo emang situ mahadang diambil Tuhan. Tapi jar Ibn Athaillah itu masih kira-kira bisa jadi ikam ahli maksiat nang golongan yang pertama, bisa juga ikam itu ahli maksiat golongan yang kedua. Golongan yang kedua apa? An yakuna dzalika istidrajan, khawatirnya itu adalah posisi istidraj. Kenapa khawatirnya itu posisi istidraj? Karena kenyamanan dari Tuhan kada ada kurang-kurang, maksiat kita kada ada juga kurang-kurang. Diberi waktu lawas, diberi tempo, itu salah satu tanda bahwa kita itu diberi tempo, dilawasakan, dibiarkan, ya kah? Sedangkan ujar ahli tasawuf atau orang arif billah itu, semakin disayangi Tuhan seorang hamba itu makin cepat tegurannya. Makanya orang yang dekat di sisi Allah itu lambat kabul urusan keduniaan, cepat kabul urusan akhirat. Kenapa aja tuh urusan akhirat, kenapa aja tuh urusan keduniaan? Yalah, Nabi Muhammad, para nabi paling ngalih urusan keduniaan, ya kah? Jadi namun kita yang jahil ini melihat misalnya si aulia manakah, orang saleh manakah, orang alim kah, bina
hidup pina sakit maka sidin ngajak berdoa jar sembahyang hajat ma'amalakan surah waqiah sembahyang duha. Tapi kenapa yuk kenyaman aku masih rajin kalah sidin ibadah lawan aku terbanyak aku mungkin tak bagus aku kalau berdoa amalan apakah nang ku gawi sama jadi tercepat ya. Jadi ya kah kita di laju banar kabul urusan keduniaan sidin lambat banar, kita lambat banar kabul urusan akhirat. Berdoa ya Allah minta taufik supaya kawa sembahyang Jumat rutin. Apa ya sekalinya sebulan sekali aja sembahyang Jumat mbahnya bapadah kada ingat kira aku hari Senin jar sebulanan kira hari Senin ya kah. Perlu kita waspadai tanda ini kita mengoreksi diri masing-masing. Urusan keduniaan cepat kabul, urusan akhirat lambat kabul. Ngalih berat dapat taufik, ngalih berat dapat berubah ya kan. Tapi urusan keduniaan nah perlu khawatir. Tapi namun kita urusan akhirat cepat kabul, urusan keduniaan lambat berliku-liku ya kah. Nah patut bersyukur bersenang hati. Nah jadi tadi pertama innallaha yumhil wala yuhmil, Tuhan itu menunda tapi kada bisa lupa ya kan. Jadi jangan terkecoh melihat sorong kenyamanannya bertahan, ibadahnya berkurang, maksiatnya berbanyak. Nah lalu hikmah yang ke-64 tadi bahwasanya kebanyakan manusia, kebanyakan hamba tadi inya berucap kayak itu tertipunya nih. Kebanyakan orang tertipu kayak itu terucap di dalam hati, kadang terucap sampai ke muntung ya kah. Laukana hadza su'a adabin, jika aku dasar ada tasalah lawan Tuhan mestinya hartaku ini berkurang. Kenyataannya malah bertambah terus. Berarti Tuhan sayang lawan aku, doaku kabul, sembahyang hajatku diterima ya kah. Mungkin itu faktor berkat doa orang-orang yang pernah aku santuni, pernah aku beri duit kalau ini Allah ya kah. Jadi ini ya kah istilahnya sudah penyakit kurang banyak orang awam. Kenapa? Karena inya selalu melihat bahwa tanda Tuhan sayang atau tanda Tuhan benci yaitu ukurannya keduniaan. Padahal berkali-kali Nabi memadahkan di dalam berbagai bermacam bahasa sidin menyambat, diantaranya laukanatid dunya tazidu indallah janaha ba'udah, andai kata dunia itu di mata Tuhan ada nilainya walau sebesar, walau semulia satu helai nyamuk, Tuhan kada sudi memberi makani kepada orang kafir. Jika dunia ini ada nilainya di mata Tuhan walau senilai sayap nyamuk, Tuhan kada sudi memberiakan lawan orang kafir. Tapi kenyataannya apa? Yang paling sugih mulai dahulu sampai kiamat orang kafir tadi. Di hadis lain Nabi menyambat ya kah, innallaha ya'ti dunya man yuhib, Tuhan kada masalah sama sekali, kada ada bedanya bagi Tuhan. Tuhan beriakan dunia kepada yang Tuhan sayangi atau yang Tuhan benci. Tapi Tuhan kada memberi iman, ada riwayat kada memberi akhirat kecuali yang Tuhan sayangi ya kah. Jadi bermacam-macam riwayat
Nabi itu menekankan bahwa dunia itu jangan dijadikan ukuran sama sekali Tuhan itu sayang atau kada sayang. Ya tadi, andai kata dunia tanda Tuhan itu sayang, maka mestinya Fir'aun, Qarun, Haman, Abu Jahal, Abu Lahab yang paling sugih itu yang paling disayangi. Nabi Muhammad yang paling dibenci batilah, karena Nabi Muhammad yang kadang 3 hari 3 malam ada kolehan sesuap roti. Ya, jadi di antara riwayat sahabat Umar bin Al-Khattab, ya kah, sewaktu Sidin menjadi khalifah, di masa Khalifah Umar bin Al-Khattab itu masa kejayaan, masa keemasan, masa umat Islam itu ekonominya itu bangkit drastis, sampai-sampai ya tadi, sampai bingung kemana menghabiskan penghasilan ini. Di zaman Umar bin Khattab, ketika mereka menaklukkan perang Qadisiyah, yaitu melawan babuhan kekaisaran Persia, lalu kekayaan emas, perak, tawanan, budak macam-macam dari kaum Persia tadi diantarakan ke hadapan Umar bin Khattab. Sahabat bertakbir Allahu Akbar, artinya merayakan kemenangan. Sahabat Umar bin Khattab melihat berataan emas, pekakas macam-macam itu, Sidin tertangis. Lalu sesudah Sidin tertangis, Sidin menyambat ke ini, ya kah, apa aja Sidin, peminang nyawaku di bawah kekuasaannya. Allah Ta'ala kada membiarkan Nabi Muhammad mendapatkan kemenangan yang segitu mewahnya seperti yang aku dapat, dan Tuhan menahan penaklukan negara-negara kaya Romawi, Persia di zaman Abu Bakar, ya kah? Tapi Tuhan membiarkan di masa aku dunia terbuka begitu lebar bagi kita. Maka itu bertanda Umar bin Khattab bahwa ini tanda buruk bagi aku, tanda kada baik bagi aku. Kenapa Allah Ta'ala menahani berian dunia kepada penaklukan Romawi dan Persia di zaman Nabi? Di zaman Nabi kada ada segitunya mengalahkan negara sugih bangsa Romawi Persia yang kayak itu kesugihannya. Di zaman Abu Bakar kada juga ditahan Tuhan, tapi di zaman aku dibalik. Berarti apa? Berarti ini tanda kada bagus, tanda bahwa ini bukan keistimewaan, tapi justru berarti aku sangat hina di mata Tuhan dibandingkan Abu Bakar dan Rasulullah, ya Pak. Kenapa ditahan Tuhan kada diberiakan Nabi Muhammad lawan Abu Bakar? Itu karena menunjukkan bahwa mereka itu begitu mulia di mata Sidin. Kenapa di zaman aku, pas aku jadi khalifah, itu berarti di dalam kekhilafahan aku ini ada yang salah, ada yang keliru. Buktinya kita diuji dengan keduniaan. Jadi sudah menjadi akidah di dalam pikiran sahabat, tabi'in, orang saleh, orang arif billah, bahwa dunia itu tanda bahaya, tanda buruk. Mun kita kada itu tanda berkah, apalagi mun perolehan kupiah isinya 100.000, makin banyaknya pas maulid perasa kita tukang sudah nang paling banyak dapat berkah. Beginian berabut bakuciakan, ya kah? Tahun dulu aku membawa kursi aja supaya kawa berjajak, supaya kawa kolehan nanti ganal-ganal nanti tinggi-tinggi.
yang bergantungan tuh ya. Nah, jadi orang jahil pemikirannya kayak itu, orang yang dekat dengan Allah dan mengenal Allah Ta'ala perpandangannya jauh sama sekali. Inya melihat itu dunia tanda ini. Jadi Hadramut Tahtarim yang kita dengar di situ dahulu, ketika pertama kali tahun 90-an berapa, hanya 90-an aja masuk listrik, nangisan habaib masyarakatnya di sana. Hanya masuk listrik itu berapa puluh tahun perang antara Yaman Utara Yaman Selatan, kada macam-macam krisis ini krisis itu, listrik ngalih. Pas tahun 90-an sudah bersatu bergabung Yaman Utara Yaman Selatan, listrik nyaman, sudah masuk listrik ke Tarim. Tarim itu kota terpencil, bahkan disambat kampung, kada disambat kota. Wah ini benar disambat kota, disambat karya kampung. Nah, masuk listrik tetap tangisan orang sana. Mun kita sujud syukur tuh Pak, apalagi wifi masuk. Dahulu aku tahun 2008 kah 2008 lah, itu hanyar masuk warnet di Tarim itu gin sunyi, orang-orang berduit aja yang masuk ya kah. Wah ini ya kah, umur 4 tahun gini bisa memilih, sudah bisa menginstal YouTube sorongan. Kita tahun berapa itu, hanya tahun 2009 lah nang mengikuti HP, nang bisa mengutak HP. Nah jadi jar Rasulullah jar sahabat Abu Bakar, iradat syarri lahuma, Allah Ta'ala kada memberi Nabi Muhammad kemewahan dunia, kada memberi Abu Bakar kekayaan Romawi dan Persia, karena Tuhan sayang dan Tuhan hendak menjaga mereka. Tapi sekarang aku diberi nang kayak ini ya kah, dibukakan nang kayak ini, itu tidak lain pasti tanda bahwa kita itu direncanakan yang kada baik, artinya ya kah. Jadi ketika Sidin masuk ke Syam, Syria kah bahasa wahini, Yordania, Palestina, melihat orang sahabat sudah banyak berubah pakaian apa ya kah, sudah melihat negara maju, ya akhirnya ya tadi Sidin baju kumal, baju nang berlubang-lubang, bertambal-tambal, melihat ini kayak ini, jadi Sidin cepatnya manusia berubah ya kah. Nah jadi walhasil tadi poinnya daripada itu apa, jar Ibn Athaillah itu ketika kita itu mengira waham itu artinya kesalahan paham, kekeliruan paham, kesesatan paham, bahwasanya nang kayak tadi pemikiran nang tadi, jika aku tagawi salah mestinya kenyamananku berian Tuhan berkurang, tapi buktinya kenyamananku bertambah, malah bagus saja. Itu pasti tanda bahwa Tuhan makin sayang. Nah, waham salah paham nang kayak itu aja tah, itu sudah menunjukkan bahwa Ibn Athaillah bahwa hatinya sudah keras. Awal daripada kekerasan hati, Jarsidin kalau inya mengira bahwa inya itu disayangi Tuhan karena kenyamanan duniawinya masih utuh, apalagi sampai GR ujub, apalagi sampai ayat tadi, sampai inya terkabur menyombongi yang lain, merasa dirinya itu mustajab doanya, lebih saleh dari orang lain, lebih diterima Allah di muka bumi, majlisnya berbanyak, umatnya beribu-ribu, diapah, lalu karena merasa semuanyaan dinilai dari kenyamanan duniawinya bertambah. Kalau itu ukuran, itu makinnya berkumpul tanda-tanda kekerasan
hati jadi sini. Pertama jahil, lalu menyebabkan hatinya tadi. Kenapa? Tanda keras hati. Orang hatinya keras, inya dipadahi tentang nah jar Nabi ke ini, jar Quran ke ini, hati-hati pian jangan tertipu. Bepadah aja ikam tuh hiri. Nah, aja kitanya ada lagi selain ikam tuh hiri, pian tuh hiri, makanya hawar urusi menggaduhi orang ayah. Itu sudah kenapa? Karena inya sudah memapuk di dalam pikiran inya bahwa tanda Tuhan sayang itu fasilitas kenyamanan kita itu kada berkurang itu. Nah, jadi repot sudah memadahkan menjelaskan lawan orang ke ini kalau inya sudah ditipu oleh kejahilannya. Jadi Ibn Athaillah min jahilil murid, itu jahil awalnya. Akhirnya apa? Inya yusiul adab, salah terus tegawe, ditarusakannya ya kah jar orang larut di dalam kesalahannya. Nah, kekerasan hati itu sudah merupakan iqabun minallah, siksaan dari Tuhan. Jadi jangan dikira harta nyaman aja, fasilitas nyaman aja, awak sehat aja berarti Tuhan mungkin sudah mengampuni. Atau jarinya itu deh, mungkin Tuhan membenarkan gawian aku karena memang gawian niat aku bujur aja tergawian yang salah tadi, jadi mungkin diterima Tuhan. Buktinya kenyamananku pada dapat berkurang malah bertambah. Nah, itu kan jadi kita tadi apa? Tanda bahwa inya pertama tertipu, kedua awal daripada tanda kekerasan hati, dan kekerasan hati itu sudah merupakan siksaan azab dunia dari Allah Ta'ala. Karena ujar Sidin, siksa dari Allah Ta'ala itu bukan malah merupakan kenyamanannya berkurang, kadang mesti malah jarang. Nah, ulangilah, jarang Tuhan menyiksa hambanya dengan mengambil harta inya, kenyamanan inya, kalau orang itu orang nakal. Tapi kalau pian orang yang tadi golongan pertama menggawi maksiat karena dorongan nafsu, tapi hati benci lawan maksiat, hati cinta kepada orang saleh, tapi pian ini kecanduan maksiat, lalu pian di hati sebetulnya benci. Nah, mun pian ada di golongan itu, pasti sudah Tuhan menyikapi maksiat pian yang ada beampihan itu dengan cara kenyamanan duniawi pian diambil. Tapi kalau pian ada di golongan yang kedua, nang bebuhan tadi, nang merasa ada salah lawan Tuhan, buktinya Tuhan menyamani terus, mustajab doanya, kabul doanya para sainya, ya kah? Nah, golongan yang kedua ini Tuhan biasanya kadang memakai cara dunianya dicabut, karena Tuhan tahu mau dunianya dicabut bertaubat inya, sedangkan inya belum menerima hidayah untuk bertaubat. Lalu kan apa iqab dari Tuhan tadi? Pertama tadi apa? Qaswatul qalbi, kekerasan hati. Istidraj itu sudah masuk dalam ranah istidraj. Apa iqab Tuhan? Supaya kita tahu nih, iqab Tuhan apa? Mun Tuhan sarik lawan kita karena kita ini senantiasa menerima berian sidin, tapi tetap aja membalas pemberian sidin dengan maksiat, tambah pulang kada merasa bermaksiat, kada merasa salah. Kayak apa Tuhan menyikapi kita biasanya? Diantaranya Allah cabut kenikmatan, kelezatan taat dan ibadah di dalam hatinya. Wahiyal musibatul kubra, itu namanya musibah besar sudah. Mun hati rasa pusang aja ada di tempat baik, pusang dilanggar, pusang di masjid, pusang mengaji, dulak
kayak itu juga aja mengaji udah sidin sekadar daai hati aja kena guru disalahkan ya Pak. Atau inqita'uhu an mutaba'atis suluk, inya macet berhenti di perjalanan suluk mendekatkan diri kepada Allah. Yang biasa ini jadi ampih. Awalnya benar ya, hati mulai dulak, hati mulai hampa, hati mulai, tapi belum ampih lagi. Itu iqab dari Tuhan. Bertambah banget meninggalkan ibadah, berkurang sudah nang dahulu rancak sembahyang tepat waktu molor, hati sudah mulai kada nikmatnya sembahyang berjamaah, sembahyang tepat waktu, sampai tadi 4 waktu sampai ampih, putus daripada suluk menuju akhirat. Ketiga ya tadi itu bisa berimbai, bisa berdudik. Taslitu mahabbatid dunia, hatinya semakin betahnya, kecenderungannya, kegilaannya itu kepada dunia hatinya tadi, tergantikan kegemaran, kebetahan, kenyamanan hatinya masalah taat ibadah itu tergantikan dengan kenyamanan, kebetahan inya urusan dunia. Jadi lamun tiba-tiba orang kami bercari himong, bercari semangat, bercari, tiba-tiba ada rasa uyuh, rasa berpikir, rasa tafakur tadi kayak ini aja. Aku umuran melawasan asa anukah sudah sumbah ya akhirat kadada kemajuan, umur sudah bertuha apa. Nah itu tanda pulang Tuhan. Ya tanda Tuhan menyeret dengan rantai besi musibah. Apa itu musibahnya? Musibahnya adalah tadi hatinya diambil Tuhan kembali. Artinya tanda bagus. Nah ya kah, jadi ya tadi pepatah ulama-ulama banyak mendahkan bahwa ikam jangan melihat dunia ikam berkurang, kesehatan ikam diambil Tuhan, harta ikam diambil Tuhan atau apa, tapi ikam lihat iqab Tuhan itu yang lebih nampak dan lebih cepat, itu justru di situ halawatut ta'ah wal ibadah ya. Makanya banyak kalau orang yang dahulu awal pertama kali tegawi maksiat inya masih benci, tapi karena inya larut kehampa, hatinya timbul merasa hampa ketika menggawi perintah Tuhan, sembahyang, dawirid, bacaan, hampa dan merasa muyak, dan kadang menganggap di hati tadi itu kada ada gunanya tadi. Nah sampai nang ampih tadi walhasil, jadi musibah nang sebenarnya adalah kelezatan, kenikmatan akhirat itu dicabut Tuhan dari dalam hati. Nah jadi atau poin penting yang wajib kita ingat malam ini itu tadi apa, keduniaan itu sama sekali kada jadi ukuran Tuhan. Tuhan itu sayangkah kadakah? Sidin itu saleh dilihat dari seberapa banyak orang duduk wadah sidin, mengendarakan sidin atau apa, apalagi itu masih masuk dalam bentuk keduniaan masih ya kah? Nah ini kenyamanan manusianya banyak, misalkan maulid hibakah manusianya kadakah? Kada jadi ukuran. Tapi yang jadi ukuran apa jadi kita tadi? Bukan keduniaan yang menjadi ukuran Tuhan sayang kada sayang, tapi hati. Ya nak tadi seberapa hati kita bertambah cinta lawan kebaikan, lawan taat ibadah, lawan Tuhan, lawan Nabi, lawan sahabat dan orang saleh, itu jadi tanda bahwa Tuhan sayang tadi. Bertahannya kita, hati kita di dalam mencintai orang saleh atau orang baik, itu tanda Tuhan sayang tadi. Innallaha yanzuru ila, Tuhan memandangi hati. Artinya kayak ini pulang supaya kita kawa meluas memikirkan yang lain. Kita hadir acara burdah, hadir acara maulid,
hadir acara apa tadi, hadir acara pengajian kayak ini, yang dilihat Tuhan, tanda Tuhan sayang lawan kita, atau tanda Tuhan itu ridha lawan kita dan orang yang hadir di acara maulid kah, apakah itu nang dilihat apa? Banyak manusia yang hadir kada, viral rami nang manusia yang hadir kada, banyaknya makanan yang tersedia kada, larangnya barang-barang pekakas nang begantungan maginya kada, sama sekali kada jadi ukuran. Nang jadi ukuran apa berarti? Suasana hati orang nang hadir itu sudah. Tuhan kada melihat itu, walakin yang buru ila qulubikum, tapi Tuhan melihat suasana hati-hati nang hadir. Ya kah? Itu semudah itu. Jar ulama berarti tanda bahwa nafahat itu mah masuk jar gurus kumpul tahun 93 waktu Habib Anis Al-Habsyi, cucu pengarang Simtun Durar Habib Ali Al-Habsyi itu datang sekumpul maelangi 93. Jadi jar gurus kumpul alhamdulillah tadi mulai awal hadir jar sidin pengajian asar dah hari Minggu, mulai awal hadir jamaahnya sampai 2 jam kita dudukkan sini nah. Jadi sini kada danang pina bepanderan bagayaan, jadi kada danang bagayaan, kada danang bepanderan. Nah, tanda jadi sini mudahan itu tanda Rasulullah itu hadir pengajian tak. Artinya apalagi maulid pengajian sini masih sambil bergayaan di pengajian, maksudnya belucu-lucu di pengajian masih kada apa-apa. Maulid bisa aja melihat pian kayak apa di maulid dah. Nah, itu bang lagi tandanya ya kan, sampai Habib Anis yang dianggap di Jawa itu dianggap kokoh semua habaib, ketua semua habaib di Indonesia beratan Habib Anis, cucu pengarang langsung nang kada bisa keluar dari Solo paling kemana-mana nang parak haja, tiba-tiba mau ke sekumpul karena Sirin mengakui bahwa terus kumpul tadi yang pertama kali mengenalkan bujur-bujur memeriahkan Maulid Al-Habsyi tadi ya kah? Jadi dari Imam Al-Buti nih pengarang syarah kitab yang kita baca nih di dalam kitab Fiqhus Sirah, Sidin membahas masalah masjid. Di antara bid'ah atau hal yang baru di abad yang keberapa lah timbul, yang ulama menyayangkan dan banyak ulama yang memakruhakan, ada yang mengharamakan, yaitu adalah bid'ah masjid yang terlalu mewah, terlalu banyak mewah, maksudnya mewah di dalam masjidnya nih, lain di luar, di dalamnya, bangunan di dalamnya itu banyak hiasan-hiasan, tulisan-tulisan yang terlalu berlebihan mewah sampai mengalihakan perhatian orang yang sembahyang atau beribadah. Jadi jersidin semua ulama bersepakat bahwa hukumnya minimal tah makruh, mau kada haram menghias, mendekor, apa namanya itu, menang istilahnya nang megah, ayo ha, bangunannya, bahannya, materialnya dari bahan mewah nang larang misalkan, bagus lagi. Masa tempat ibadah barang-barang murah kualitas rendah, ada bagus lagi. Yang kita bahas ini lukisan-lukisannya, tulisan-tulisannya nang terlalu mewah, nang ma'alihakan khusyuk perhatian orang nang sembahyang, itu nang dikoreksi. Kita tahu lagi kada tahu kayak apa gambarnya persis,
macam-macam aja gambar apa gambarannya. Yang penting pian aja tah merasa. Kadang ada tulisan-tulisan muncul, kadang ada jual layar apa itu, layar jam apa, pemberitahuan apa-apa itu dianggap orang makruh, dan mayoritas madahkan makruh karahah tahrim, sebagian minoritas madahkan haram. Nah, kenapa jadi makruh itu? Karena jadi Imam Buti napa kita nih bari maras saja jadi sendiri. Kita ini seharian semalaman, apalagi zaman wah ini nang sudah di rumah dunia itu masuk ke dalam rumah. Pian bulik ke rumah habis pegawian nang pian cari lain bini pian, tapi nang pian cari itu bini anom apa bini anom pian HP. Kenapa? Lain HP-nya nang salah, isinya nang rame. Isinya apa? Ya tadi macam-macam aja. Sarabanya si artis ini nukar motor hanyar, ini nukar HP keluaran hanyar, nang ya kah ini ada alat canggih, ada isi ya kah isi tentang politik, orang babunuhan, orang ya kah orang kolehan hadiah ini, orang dapat bini bungas. Maksudnya itu apa? Kanan kiri muka belakang atas bawah, keluar rumah masuk rumah, di pasar di mana yang kita lihat barataan kesibukan duniawi. Jadi jar Imam Buti umat Islam ini wah ini mencari tempat di mana supaya awak rehat sejenak masalah keduniaan. Alhamdulillah bahari satu-satunya mungkin yang ada masjid musalla. Masjid musalla kita ini hendak mencari tenang, hendak merehatkan diri, uyuh, kasihan aja, biar tertawa-tertawa kayak itu, kelihatan batinnya menyiksa, ya kah? Hakikatnya fitrah manusia itu mencari kawan yang mau membawainya tenang, nang bujur-bujur ketenangan hakiki tadi, membicarakan akhirat dan membicarakan urusan Tuhan, kada mau lagi membicarakan hal-hal yang lain. Jaka kawatah, tapi lamun sudah masjid haja dianui kayak itu jarsidin, artinya sudah kemana lagi orang mencari pelarian, ya kah? Mbak, di mana-mana sudah beli ke rumah bini, bang mamanya pulang, nampakan dapat bini, nang ladang pahala dari, ya. Artinya teh maksudnya tadi, adakah nang bunyinya acara akhirat, acara keagamaan, acara akhirat, nang maingat maulah kita itu tenang sedikit, adem hati sedikit supaya plong. Ini karena niat hati hadir maulid supaya ingat Nabi, nang ada malah bertambah hendak isuknya mencari duit berbanyak-banyak lagi, ya kah? Apa no ada nang datang kena disambut dengan ini, ada nang datang kena dengan itu, ada nang kena berbanyak-banyakan apa tadi barang pecah belah, pasar pecah belah dipindah ke acara maulid umpama nih. Kadang-kadang medahkan anunya itu ada, cuman maksudnya kita kadang bahas hukum. Kita kada membahas hukum, kalau usah membahas hukum, kita membahas masalah sifat umum nih, entah itu tempatnya, acaranya atau apa. Hakikatnya kita ini sadar kada sadar, mengakui kada mengakui, kalau kita mau duduk seorang kita ini sebetulnya uyuh, sudah uyuh hendak barang setengah jam sejam sedikit ya tadi mencari yang ibaratnya ya tadi membulikakan, menghubungkan, mengkonekakan roh kita dengan Maha Penciptanya. Asal muasalnya timbulnya roh yaitu dari atas, hendak membulikakan ke situ. Kasihan sudah membatin benar sudah. Ya, apa coba. Kadang bingung apa yuk masalah apa, kok ada masalah apa, kok apa yuk rasa pusang apa-apa. Siang malam 24 jam nang dilihat HP tadi. Syaghalatna amwaluna wa ahluna. Yang maulah kami itu kata kawa ikut lawan pian wahai Rasulullah berjuang di medan perang, jar orang munafik bahari apa kami lagi sibuk
disibukkan oleh urusan rumah tangga dan urusan usaha, ngalih kada kau ditinggalkan pokok, kada kau ditinggal gawian, kada kau ditinggal anak bini, ya kah? Jadi keduniaan atau hal yang paling bebas masalah keduniaan itu ya itu tadi ada di HP, pintar-pintar masing-masing aja lagi melihat HP yang terlihat kena, ya kah? Ada nang dulu pinarami kedua Mbah Hanu kalinya bawa kampara dua laki bini tekipai masuk ke WC, tahulah hikam kisahnya. Tekipai di tempat tenggorokannya tergeser, tahu benar urusan itu, padahal inya kada kenal juga lawan kita tadi, kita kada, tapi kita ya tadi sejarahnya, manakibnya, awal kisahnya kawin, sebelum pacaran, lahir di mana, duit harta inya, usahanya apa, dahulu berserudung, wah ini kada berserudung lagi, pacarnya siapa aja, mantan, tahu persis. Ditakuni kisah Nabi Muhammad anaknya Maisarah, jarang mana Maisarah Nabi Muhammad di pada sejarah Nabi kuitan Nabi jangan tahu apa jauh dak sanak cucu jauh ya tadi haur memperingati lahirnya aja kada ingat umbah lahirnya apa sih dia nggak ada tahu sejarahnya wala manakib ya tadi. Jadi memori utaknya tuh hibak tentang mengenal orang-orang ya tadi yang inya la yusminu wala yughni min ju', kada manganyangi kada jua maulah lapar, ya kan, nang kada memberi manfaat jua kena di akhir, ya itu maksud. Jadi itu jadi tulak acara bunyinya modusnya akhirat, modusnya Nabi, modusnya untuk menteladani akhlak Nabi macam-macam, tahuin kada lawan Nabi akhlaknya kada tahu, ya kah, masuk ke situ kada tahu apa-apa wala akhlak Nabi wala apa, masuk ke situ ya tadi penceramah sudah maulid sudah tuntung, ceramah sudah mengikuti mikrofon, orang masih beluncat-luncatan lagi menjuhud, kada tuntung aja lagi kada beres wala hati, ya kah, ya tadi makanya jadi walhasil napa yang dicari napa nang di apa. Jadi tambah pulang kita dibunguli misalkan bahwa itu tanda berkah, bahwa itu tanda berkahnya banyak, bahwa tanda bahwa ya kah, bahwa acara kita diterima Allah Ta'ala, buktinya bahwa acara kita diterima Allah, bahwa maksudnya banyak manusia yang hadir, hati-hatinya itu hadir tadi walhasil, ya kah. Nah jadi jersidin miqyasun ni'am, ketika kita barataan diberikan nikmatan, kita nih barataan pasti diberi Allah Ta'ala kenyamanan, kenikmatan, beda-beda versinya, lalu kita hendak membedakan apakah kenyamanan itu adalah tanda bahwa kita itu diberkahi Allah. Ini kan masalah berkah tadi, tanda bahwa kita itu diberkahi Allah, yang bunyi mencari memberakat tadi, memberakat nasi, memberakat apa, tanda bahwa kenyamanan pemberian souvenir kah tadi, oleh-oleh kah tadi, tanda bahwa itu adalah berkat dari Tuhan, ataukah tanda bahwa itu istidraj? Lihat dari dua macam, akidah lawan suluk. Akidah keyakinan, suluk perilaku. Semua kenyamanan yang ada di diri kita, di awak kita, hartakah, jabatan, rupa, ilmu kah, apakah apa sebenarnya, maksudnya berian nasi bungkus, gayung, ember, apa tadi, kupiah, apakah lagi tadi, ya kah, tanda bahwa itu berkah atau istidraj? Lihat dari dua. Pertama, keyakinan kita tentang pemberian tadi, apakah keyakinan kita bahwa pemberian itu dasar bujur pemberian dari Allah, amanah dari Allah, titipan dari Allah, ataukah keyakinan kita bahwa kenyamanan yang ada di tangan kita itu hasil dari usaha kita, hasil dari sebab musabab jerih payah kita, usaha kita semata, kekuatan kita, kehebatan kita mendapatkan. Nah itu satu. Kedua, suluk perilaku, kayak apa kita memperilakukan kenyamanan yang di tangan ini. Kalau kita memperlakukan minimal kadar terpakai kesan maksiat,
minimal terpakai kesan memberi makani anak bini untuk menghidupi orang banyak, niatnya supaya tadi inya tetap sembahyang, supaya mengongkosi orang mengaji, mengongkosi anak mengaji, untuk apalagi dipakai tadi untuk ibadah, taat dan kebaikan. Itu suluk perilaku. Ataukah kita menggunakan untuk maksiat tadi, artinya kita menggunakan kenyamanan ini untuk maksiat dan menambahi jadi bahan bakar untuk maksiat, ya. Jadi itu dua penting itu ya Allah. Orang yang ketika memandang kenyamanan yang di tangan inya, pertama bahwa itu adalah hasil jerih payah, kehebatan inya, kepintaran inya, kejeniusan inya, kerja keras inya macam-macam, ada lalu lupa bahwa itu adalah kemudahan dari Tuhan, jadi sampai inya mendapat kenyamanan itu. Satu. Kedua, inya gunakan untuk nang kada diridai Allah Ta'ala, maka itu tanda bahwa itu istidraj. Kalau inya memandangi kenyamanan yang ada di awak inya itu bahwa itu semuanya karunia dari Allah, wa ma bikum min ni'matin faminallah, tadi ya kah, ini semua kemudahan dari Allah, kalau Tuhan kada menghendaki kada mungkin, dan lain-lain. Kedua, inya menggunakan untuk hal yang diridai Allah, maka itu bertanda bahwa itu adalah berkah. Soal kita kejatuhan durian masak itu kadang belum bertanda lagi berkah, tapi memandanginya kayak apa dan menggunakannya untuk apa, itu yang menunjukkan bahwa itu berkah ataukah kada. Nah, kemudian istidraj itu kada datang, tanda bahwa istidraj itu pulang sebelum istidraj itu datang. Itu ini kan, kalau istidraj sudah sudah awal mengetahui tanda-tanda bahwa itu istidraj sebelum timbul istidraj, bahwa sebelum dilanjurkan Tuhan biasanya ada teguran dahulu. Sebelum kita diistidrajakan Allah Ta'ala ada dulu tanda-tanda aba-abanya apa? Pertama, kita sudah ditagur sudah ditagur oleh alam semesta ini. Maksudnya alam semesta ini apa? Maksudnya manusia dinasihati orang, kuitan sudah memadahi, jangan digawe itu salah macam-macam, atau tuan guru atau kawan yang baik, hati-hatilah bahaya ikan menggawe itu kalau pina ketulahan itu, hati-hatilah ikan itu haram hukumnya, makan haram ikan. Kah sudah ditagur, inya tetap maacuhakan, maabayakan, meremehakan atau angkuh, menyikapi dengan angkuh. Itu tanda sebelum timbul istidraj. Kedua, istighfaful ma'asi tadi timbul di hati pertama sebelum inya tegawi maksiat. Kan kalau sudah tegawi maksiat berarti istidraj, inya tegawi terus maksiat, kenyamanan ditambahi terus. Nah, sebelum inya menggawi maksiat terus dan dinyamani Tuhan terus tuh, inya di hati ada berdahulu tanda meremehkan, mengecilkan, menganggap sepele, menganggap biasa aja, atau menganggap Tuhan pelupa. Tuhan kebanyakan urusan, Tuhan ini kada ingat juga, ya kah? Walaupun kada terucap tadi di dalam hatinya aja berpandar kayak itu salah satu tanda sebelum datang yang namanya istidraj itu tadi. Nah, maka wal makhraju min hadhil hal, jalan terakhir supaya kita selamat daripada kada terjerumus di dalam golongan-golongan orang yang diistidrajakan Allah Ta'ala adalah hendaklah agar semua pemberian kenyamanan tadi mendorong kita untuk bersyukur, dan semua musibah yang menimpa kita itu mendorong kepada kesadaran dan kesabaran. Sadar artinya sadar bahwa mungkin aku ada tersalah. Sabar artinya ketika kita menghadapi musibah itu dengan sabar, atau menghadapi kesakitan tadi dengan sabar, berarti tanda
titik terang bahwa kita itu kada termasuk orang yang diistidrajakan Allah Ta'ala. Artinya ketika kita disakiti Tuhan, oh aku bahari nyaman, wah ini disakiti Tuhan, mungkin Tuhan tanda Tuhan sayang lawan aku, oh hadang, hati-hati. Ini banyak orang gara-gara habis harta ampih menggawi maksiat karena kawal lagi baramian, lalu inya mengira bahwa inya sudah mendapat hidayah, inya mengira bahwa inya sudah dapat makam taubat. Hadang, taubat itu kada dianggap taubat lamun inya kada berniat atau kada inya melengkapi syaratnya taubat. Pahamkah? Jadi ampih dari maksiat kada bertanda taubat, kada bertanda bahwa kita tuh bertobat lawan Tuhan. Makanya orang macam itu biasanya umpah nang nyaman pulang kepulik pulang kelakuan memburuk pulang kayak bahari. Tetap aja juga bulan Ramadan orang puasaan inya nah hantuk tarus limau pisang apa makan terus. Dahulunya buruk lagi kelakuan berduit beramian ini itu binian apa macam-macam beramian ini, pas habis harta hampir dah tapi tetap aja puasa kada puasa, kayak orang sembahyang kada sembahyang tertinggal juga, tapi inya merasa diri alhamdulillah aku dijauhkan Tuhan dari maksiat bahari sahur paan warung remang-remang aja nangko ziarahi tiap malam ya kah. Taubat itu bukan karena ampih, taubat dari maksiat itu bukan ampih dari maksiat, tapi apa? Menyesali, bertekad kada mau ulangi, ya kah? Dan beristighfar tadi, beristighfar, berdoa, minta ampun lawan Tuhan dengan tiga tadi, malah menyesali pulang dan apa tadi? Bertekad kada mau ulangi. Jadi lamun orang ampih dari maksiat kada dapat menyesali, paling sadar benar aja aku bahari kayak ini kelakuan deh, wah ini alhamdulillah kada awal lagi menggawe kada ada duit, tahu mungkin ada duit pulang pas ya kan, isi hatinya dah berbandar ya itu. Jadi orang yang bakas diselamatkan Tuhan, katakanlah orang ini Tuhan berniat baik, Tuhan ambil harta inya, kenyamanan inya supaya inya berbulik lawan Tuhan ya kah. Nah hendaklah orang kayak itu jangan tertipu melihat bahwa kita itu sudah bertaubat, tapi ulangi, lengkapi syarat-syarat bertaubat. Syarat-syarat bertaubat itu apa? Pertama tahu siksaan dosa-dosanya itu apa, akibatnya yang direncanakan di neraka itu apa, siksaan ancamannya itu di neraka apa, baru timbul di hati merasa menyesal. Apalagi dipadahkan orang yang pernah tegawi maksiat ini sampai matinya bakal miskin melarat di dunia, tak apalagi hukumannya di akhirat. Dari pengetahuan tentang ancaman dosa itu timbullah di hati rasa takutan. Karena timbul di hati rasa takutan, tahu lalu mengaji pulang, karenanya mengaji lalu mengenal Tuhan, diingatkan orang tentang kebaikan Tuhan, inya merasa bersalah lawan Tuhan, merasa sopan lawan Tuhan. Nah dari sebab menuntut ilmu lah inya timbul rasa sopan, merasa bersalah, merasa rigat, merasa menyesal. Karena inya menyesal, itu syarat taubat pertama lengkap sudah. Otomatis karena inya menyesal, otomatis niat udah hendak lagi menggawi. Azam dari hati itu muncul dengan sungguh. Apa maksudnya muncul dengan sungguh? Apa dengan sungguh? Biar aku dibawai orang kah? Duitnya dapat duit kah? Aku mau duit dapat lagi rezeki, aku sumbangkan kalian, ku tebusi dosa-dosa bahari, ku bayari hutang zakat, hutang orang, duit orang. Timbul niat yang bujur-bujur, kesungguhan dari hati ya kah? Nah selebihnya beristighfar dan bertaubat, maka itu baru namanya inya tergolong dari orang yang hikmah nang semalam bahwa inya tergolong dari orang penggawi maksiat nang inya benci lawan maksiat.
inya orang tergolong dari orang-orang nang Tuhan itu sayang lawan inya, lalu Tuhan seret inya dengan rantai-rantai musibah dan kesusahan. Walhasil itu tadi yang perlu lagi diingat akan terakhir tadi, bahwa apapun selama itu kesusahan duniawi, kesulitan duniawi, duit berkurang, kesehatan berkurang, keluarga garing, dijauhi orang, kada dihormati manusia lagi, orang memfitnahkah, semuanya itu masih dalam ranah urusan duniawi. Artinya selama kita di mata Tuhan kada tersalah, kada perlu sakit hati, kada perlu galau berlebihan, kada perlu larut di dalam kesedihan, ya kah? Selama itu aja kita mengoreksi diri, ada salah apa kalau Tuhan, kada baik juga, ya kah? Hati-hati juga merasa kada ada salah lalu lawan Tuhan, jangan, ya kah? Maksudnya itu, kenapa aku misalkan ditinggali orang, dijauhi orang, ya kah? Kenapa misalkan hartaku bertambah, hartaku berkurang tadi, zakat sudah aku bayar, sudah ya. Mungkin ada nang Tuhan nang aku kada tahu, Tuhan nang tahu. Nah, cuman maksudnya itu tadi, ya kah, merasa diri bahwa ada salah sama sekali, ya termasuk itu daripada waham yang kita bicarakan tadi, kesalahan paham, tertipu, sampainya menyambat, ya kah. Nah, jadi setinggi apapun pangkat para nabi, para sahabat, mereka itu selalu nang menjadi ciri khas bahwa orang itu mulia di mata Tuhan, inya selalu merasa ada salah dan selalu melihat di dirinya itu ada kekurangan. Itu sudah pada kawa ini. Cuman yang jelas itu tadi, jangan gara-gara berlebihan mengira ada nang salah itu sampai putus asa hanya karena melihat bahwa fasilitas keduniaan kita berkurang, lalu itu dijadikan ukuran. Itu aja. Doaku pada mustajab, amalanku pada berbekas, wiritan aku itu pada diterima Tuhan. Menilai itu dari berkurangnya fasilitas duniawi itu jangan salah, ya kan? Intinya itu jangan dijadikan ukuran sama sekali. Mun kada kita nang bakal tertipu, termasuk kita menilai mana orang saleh, mana orang ikhlas, mana orang kada ikhlas, mana orang penipu, mana ada orang jujur, mana ada, ya kah? Kalau selalu yang dilihat adalah dari hal-hal yang bersifat duniawi tadi. Jadi ketenaran, kebanyakan jamaah, kelapangan hidup, banyak fasilitas, banyak visi rumah, banyak visi mobil, apa-apa itu sama sekali kada menjadi ukuran orang itu mustajab doa ataukah ada. Ya tadi mungkin itu berarti Fir'aun yang paling mustajab doanya sudah, karena inya yang paling tinggi jabatannya, yang paling banyak harta simpanannya, yang paling banyak visi pengikut, wahalum majarra dan seterusnya. Ya kan? Jadi intinya kita itu tiap kali entah mengikuti pengajian manakah, membaca pengajian atau mendengarkan pengajian manakah, intinya itu nang kada poin penting nang kita kada perlu memperselisihkan itu tadi, bahwa semua orang aulia dari orang saleh, orang kekasih Allah Ta'ala itu selalu berwaspada, berjaga-jaga ketika mereka mendapat limpahan kenyamanan duniawi. Ketika inya mendapat kelimpahan kenyamanan duniawi, tanpa inya menggawi dosa gin, ya kah tadi, tanpa inya nang hikmah tadi, hati-hati, takutlah engkau kalau kamu selalu dialiri, dinyamani Tuhan, tapi di satu sisi kamu berbuat buruk lawan Tuhan. Orang saleh itu kada usah inya tegawi. Orang beriman, orang saleh itu inya kada perlu mahadang inya menggawi nang salah lawan Tuhan. Sekalipun inya siang malam gawiannya ibadah, taat, berbuat baik lawan orang, seketika inya mendapat kenyamanan duniawi aja gini, itunya takutan sudah. Nah itu pulang. Nang dibahas di dalam hikmah ini itu tentang standar. Orang standar jadi minimal ikam harus takutan, lamun
kenyamanan ikam bertambah berlanjut tapi maksiat ikam berlanjut juga, itu minimal, itu artinya sudah garis merah, sudah hati-hati. Nah kalau orang saleh yang kita bicarakan ini ada usah nang menunggu inya berbuat maksiat, biar siang malam seingat inya gawi inya sembahyang ibadah apa, seketika mendapat kenyamanan duniawi aja hati was-was, takutan jangan-jangan aku hendak dijebak. Makanya contoh gambarannya harus banyak-banyak kita. Contohnya sahabat Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf tadi kan yang sebelumnya kan kisah Umar bin Khattab, tadi kisah Umar bin Abdurrahman bin Auf tadi. Abdurrahman bin Auf tuh ketika Sidin melihat Nabi Muhammad meninggal dalam keadaan apa? Dalam keadaan berhari-hari karena makan, meninggal dalam keadaan kada ada makanan di rumah, kada ada minuman, kada ada apa, ya kah? Abu Bakar meninggal dalam keadaan bunyinya bekas racun, meninggal dalam keadaan kada bisi apa-apa juga. Melihat Umar bin Khattab meninggal nang Sidin tadi hidupnya berkurus, berhirang, berpucat, tambal-tambal baju sampai dibunuh. Melihat Utsman bin Affan matinya dibunuh dalam keadaan baca Quran, mahatamakan Quran, dikurung, dikepung orang berapa hari sampai dibunuh orang. Ali bin Abi Thalib mati, dibunuh. Jadi Abdullah bin Auf melihat nak itu menangis dia. Kenapa? Abdullah bin Auf ini salah satu sahabat terkaya di antara sahabat. Sidin di tengah kekayaan Sidin itu Sidin bercita-cita miskin. Jadi ketika Sidin melihat Nabi, Abu Bakar, Umar kayak apa matinya, Sidin tertangis. Jadi Sidin, nakhsha an takuna qad ujjilat lana thayyibatuna fid dunya. Aku ini beganangan kalau apa? Aku ini gair usia kita ini nang dinyamani di dunia ini disegerakan Tuhan kenyamanan kita sebelum di akhirat. Jadi kenyamanan kita yang direncanakan di surga dikurangi jatahnya karena sudah lipat nyaman di dunia. Jadi kada ada salah kalau keingatan dosa apa kada usah mengingatkan dosa dulu takutan kalau pindah kenyamanan di akhirat dikurangi karena lipat nyaman di dunia. Kekhawatiran orang kayak itu jauh dari kekhawatiran kita, ya kah? Jadi di antara kisah Abdurrahman bin Auf ini intinya Sidin apa kada ingat kisahnya itu. Sidin pernah ada dahulu Yahudi, kaum Yahudi dulu menguasai ekonomi di kota Madinah. Lalu ada orang-orang Islam nang bisi kebun kurma kada tapi payu. Kenapa? Karena bubuhan Yahudi mahantak harga pada dahulu. Jadi bubuhan orang Islam nang bisi kebun kurma ini kada tapi pepayuan, akhirnya dan kurmanya sudah hampir buruk. Kurmanya ini sudah ya cerita sudah parak masam, kada ada nama nukari. Nah, jadi Abdurrahman bin Auf kesempatan aku supaya mengikuti jejak sahabat mati kada berduit, ditukari diborong barataan oleh sahabat Abdurrahman bin Auf. Diborong barataan habis harta nih, hati sudah gembira, alhamdulillah ya. Mudahan kada lawas nih umur habis. Sekalinya ini nangaran sedekah nang diganti Tuhan, jangan sedekah nang punya mobil sedekah. Jadi ente datang sini pakai apa? Pakai sepeda motor, sedekahkan aja ente. Ente nggak percaya kafir ente. Lain nang itu lain. Ini dasar lillah ta'ala, hendak bersedekah, hendak menolongi orang supaya kesusahan ditukari kurmanya. Ya kah? Sekalinya kada seapa datang kisah di salah satu negara, kada di Yaman atau di mana, rajanya itu kena penyakit, kena wabah. Wabah ini semua penduduknya, rajanya kena berataan. Kada ada obatnya kecuali obatnya adalah apa? Kurma yang sudah busuk. Akhirnya buahnya bercari kemana-mana, olehannya ada di Madinah di wadah Abdurrahman bin Auf. Akhirnya diborong semua kurma yang sudah kadaluarsa,
yang milik Abu Abdurrahman bin ditukari berapa kali lipat harganya. Ada jadi miskin Abdurrahman, ada jadi sugih pulang. Itu nang diganti Tuhan 10 kali lipat. Orang kada ada niat, orang kada apa, orang bersedekah kada niat kesangan kayak tadi. Adakah utas di tangan? Aja ya. Sedekahkan oh ini juga. Jangan ke orang, sedekahkan ke aku aja. Nah, ini model nang wah ini. Tahu barangkali di mana kah di Israel kah situ mana ya kah? Kan tadi bukti tadi mana qasamalun min sedekah. Jadi akhirnya sahabat dahulu itu inya gelisah kalau pina inya termasuk nang jari Nabi. Makin banyak yang paling banyak hartanya adalah yang paling lambat hisabnya. Jadi buahnya takutan buahnya paling pendudian masuk surga tadi. Tapi nang nyamannya tadi di dunia sugih, di akhirat pendahuluan masuk surga itu kahandak kebanyakan ya tadi. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala mensugihakan hati kita berdahulu ya Allah, mudahan kita berkatan diberi rizki yang halal yang menolongi untuk keperluan ibadah tadi, yang menjadi rizqan hasanan halalan ghaira qasidin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad wa husna adabin fil akhlaqi jami'iha bifadli wa bifadli apa kulli man sama wa man shalla wa man hajja wa man sajada. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa kita, menerima segala amal ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memelihara kita dari segala bentuk-bentuk istidraknya, dijauhkan dari segala hal yang tidak diridhai Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala tadi menolongi kita mengerjakan perintahnya dan mensyukuri semua pemberiannya, dikumpulkan dengan orang-orang yang bersyukur, diberi husnul khatimah, zuhud di dunia, ridha dengan apa yang diberi. Dengan niat itu beratan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah fi amka mazidah. Rabbana lakal hamdu wa thanaka wa jalal jalalik wa azim sultanik. Allahumma inna nas'aluka khairu ma sa'alaka min 'abdika wa nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'alaka min 'abdika wa nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tamasta'ala 'alaikal balagh. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Rabbana zalamna anfusana faghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin ya rabbi bil mustafa balligh maqasid Mustafa